Hallelujah. Na ia au mai alo na ola ina ia tatou manuia le nei tai a i sea tatou te le fia fia ai, tatou te oli oli, a mene wa tatou manuia, wa tatou manu malo, ono le manu malo, Yesu Keriso, amen. He is the King of Kings, He is the Lord of Lords, amuia tatou, o maua le tatou avanoa tatou te o mai ai le nei tai au tatou te sitia le ni inga manwaftai, ili tupu o tupu, ili alili o li, Jehovah Shammah. Come on, let's sing this song. Jehovah Shammah, Jehovah Saloma, Letualo Filemu, Jehovah Nisi, Letualo Manumalo, Jehovah Rapha, Fafetaimo Malolo, Jehovah Shammah, Saloma, Letualo Filemu, Jehovah Nisi, Letualo Manumalo, Jehovah Rapha, Fafetaimo Malolo, Wafafetai, Jehovah Tele olo alofa, Jehovah Sikenu, Letualo Amiotonu, Olo Maniu, Ole Wasa Olo Toaimato, Olo Maniu, Ole Wasa Olo Toaimato.
Maisa o ata mo Yesu. O le ata. Ata failo na leo tatou toe ilumo le tua. Hallelujah. Yes. Amen. E whape na fōlinga o le tangata e alu avela na vi inga. E iloa i ona fōlinga. E iloa na sauni sau o tāpuai. E longo via tangata e le sauni. E se foi ona ia fōlinga. Pe ia fale o le si a inga le alu iai. Ala a inga o le atua. We all happy. Ia whai atu le tangata le ese lo au le lei tai ao. Malo. O mai tatou sotonga ia na. Ya. Tatou sauni tapua i le atua le tai ao tatou te whaafiloa i le nganga pa ia o loa fio le menei. Uia lena lain tatou o mai tatou te tapua i le nei aso. I'm so glad when I see you guys this morning coming together before the Lord and worship Him. Ese le manai o le tatou o mai le nei tai ao tatou te langona i eise me le leo le amatu i le atua. Tele yo me tau na tatou whaafitaia i le atua. Enter his gate with thanksgiving, and into his court with praise. Be thankful unto him, and bless his wonderful name. Famali salamo le leitai au, ia tatou ulu atu le whaita toa ma le vi inga. O le vi inga e le tatou loto whaafitai. E iai le tatou pese fo le nei tae wha mai a e lu watu i ono loto a usu si tatou pese. E pese o tatou wanganga i le atua. I vi i atu ia o tou whamanu atu i lona suafa pa ia. Le leifo i la tae ao i le mala au mo tatou. Ta pena i tatou la ia tatou la ngona le atua le nei tae ao i le vi inga. A tātou ta tala atu tātou i le atua te fia tāpua i e wha maoni i le atua e fio mai wha whiloa i le tātou vi inga i le atua i a te ia. E le pei o le amai a e o le atu e au mai e le atua. E le pei o le si o le atu fo e le a o le atu e se le me a o le atua le a e sa uni wha manuia i a i tātou le nei tae au. Tātou te ulu la ele nei tae ao, ma le vi inga ma le pese. God is so good. Ele lei le atua le tala le salamo le nei tae ao. God, He is so good. Sauni le tātou pese tātou te whai atu le atua ese lau le lei. Wai au mailo wola le nei tae au te fia mafuta ia te oe. E te tala atu lo uloto ia te oe le nei tae au. A walo e fio le menei. Yes, tātou tu la i le nei tae au. Tātou te tapua i le tua. God is so good. God is so good. Yes. God. Everyone in the house,
le tua le tau ele. Yes, abatu ye lo faftai. Yes. Yes, my wolf fear no lato fai mai tato to atu le fale yoma o le fale ele minga o le mano fa no Oh
malua ele na namu le vinga ya joy. Yes. Mama so. God is so good. Yes, Lord. Bao popo tu lau pati le tuane le taiao. Tato te pese tuai le oia. Glory, glory, glory as we enter. Yes. No mato ulu le taiao. Mato te whapale a te oele mamalu malebiinga. Yes, whawhetai watanga I mātou ana ulu I lau mamalu ono le tocho Yesu lo walo. Lord, yes Lord. Whai atu I leitai au te si atu I o tātou lima. Tātou te whamamaluina e mamalu. Oh
Chapo inga ile tua le nei chayao. Langi lau pesio le inga. Vi atu lo tua pa ia manu.
worship, we exalt. It's so great. Glory. Glory. Closer to us. Oh, there's nothing. The eyes too small. Yes, Mayutatu Lotata. Faithful Avelaise to Samanotato Tua. There's none like you. Lord, you alone is worthy. Yes, it's enough. This very moment, bring me close to our hearts. He's so close to us. Glory. It's holy, holy, holy. It's a holy place. Everyone experiences it. The holy place is where it is now. Glory. There's none like you. Yes. There's none like you, yes. Holy, holy, holy. He's here. He's here, it's not far. Yes, he's in us. Glory. Glory, glory, glory. Praise you.
mamalu ole tua ele nei chai. Stand in the presence of the Lord. It's not far. We own that. Yes, wa umana umaya tato. E Yesu levano tato tutu ele mamalu. Yes, we feel your presence, Lord. Yes, Lord, mama soul. Bese atia. Ele ai se tu samae. Ele ai se tu samae. Ia via Sing once more. Sing once more. Church, we sing it out to Pesi Fantasy. Ele ai se tu samae. Ele ai se tu samae. Ele ai se tu samae. Ia via Yes, Lord, Lord. Watu lau pati le tua le nei tai ao. Ya lua ele na nampo le inga ele tato pati le nei tai ao. It's for you, Lord. Glory, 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 Lord. Haramasia koso soria masia. Yes. Pafuta yo tato loto ele nei tai ao ile ngango le tua o mafuta ina i tato. We feel the presence of the Lord is here. Fa'afetailo o fio ele leitaiao. Mātou te langona ina oe i le mātou vi inga ma le mātou te talo. E moni e le o mamao oe. O lo e fio no fotu mau i te tonu ia i mātou. Ina ua mātou te tala atu i mātou le leitaiao. Wa mātou langona le mawhana whana o lo walofa ia i mātou. Wa mātou mana tua lo wanga le lei ia i mātou. Na mātou pepese le leitaiao e le lei oe, whaababau oe. A wai le ai lava se isi atua e tusa ma oe. Le atua o Israelu, o whape nao na whātou tāpua ia i le leitaiao. Ia tu mau atu le me inga ia te oe a wai te tau ia te oe le whaamanu lo mātou atua. Hallelujah, whaababau oe, whaababau oe. Mātou te talo le leitaiao.
A o mātou la ngona lou mamalu. Mātou te whata atu. Mana ongo le nei tai au prayer request. E tofu lava I mātou le whale nei ma le mana onga. E si lava o mātou lima ia te oe le tangata malana e sila mai le nei tai au. By faith, I le whātua e tutua I lau whanau ma mātou ta lia lau whamalo longa. Ia I mātou, yo mātou tino, yo mātou mafau, yo mātou wanganga I le suafa o Yesu. Le tai au le nei mātou te whātonu I langona whanoa noa. Yes, alu ese ma whanau le tua. Au mai le mamalu o Egeriso e whātunguina I le whanau le tua. Yes, mātou te whetu le anganga e whapenana tau tū le māsenga le wāuso. In the name of Jesus, le nganga o le whewaiwai we come against you. Yes, le loto le whamangalo le nei tai au. Te manga lue lau whamalo longa so se loto le nei tai au. Ine ia mātou langona lau whamalo longa ia I mātou. Mātou te talo le nei tai au matu ina atu Patrick ia te oe. O le alo leo te ali I maso maliu. O lo mana o mia mai le tau le teimine nei lon tau tonga by faith. Le te talo lau whātua tua the saints prayer. If I been out nga lue le whamalo longa le tua e ala I fo mai. Yes, I swafo Yesu le nei tai au. Le swafo o Yesu ia le pule ia le whamalo longa. Mātou te bala au ai le tai ala nei. Ia malo loi le swafo o Yesu Keriso. We give glory to your wonderful name, Jesus. Ia vi ia oe whababau. Ia vi ia oe whababau. Le ngata leo e mai mo mai fale mai. Lungo ta vale tono fale so sa meo mafuta mai ai. Jose atunu. We pray for the healing power. Yes, le nei tai au. Lue atu lo mana whamanui na oe whababau. We give you glory. We give you glory. Ia vi ia le suafo o Yesu e whababau. Ia vi ia oe whababau. Le goso to Yes. Yes, kafoya tu le vinga I le tua. It's how we are Yes, le te tau lobi inga e whakabau. Ia tu leo lau whaftai le tua le tai au. E te tau ia te oe le vi inga e whamamau. Lord. Yes. Le fo ia te oe. Yatso mato lima yatso ele le tayo el solo vinga el solo le famanu yatso Lord hallelujah yes Lord Yo mato loto mato te pese atuai te maile nei tai aho. It's a sound
fatasi le famantunga le nei tae. Tatu talia suafo, tamale alo maleangang paya. Amen. Papai tama wa ai an ona matu fatanguina e sauninga pe ona matu o iai le nei tae au. Papai le tua i lau fa malolonga e fusia i matu. Matu i matu mafa fa wifo i matu iai matu. Le li e pe ona matu falonga iai. Ua tanga i matu te ai fatasi ma oe i lo malo. O matu no nofo foi. Oh, hallelujah. Mamato famsino atu. Thank you, Lord. Hallelujah. Ia vi ia o Yesu le nei tae. Hallelujah. Hosanna, Hosanna to the Lamb.
viinga mataftai. Le lau pati le tua le nei taiao. Hallelujah. Tata walala bailalo whaafitai. Tonu lea wa mai atu le sivaenga o le tātou tāpua inga pe o le tātou whenga iai le whaamtunga. Tino ma le toto o le tātou wali o Yesu Keriso. Lela tātou sauni tātou te whaalongolongo i le fionga le tua. Whaafelo i atuai le nei tāiao le swafo Yesu. E li i mana whaola i o tātou mātua i a dēma mam. Ma lor soifua le nei tāiao whaafelo i atu lo whanau i atu ulua. Vi ia le li. Tai le anga le lei o le atua i whaapena na whaasolo solo pea. Lona anga le lei le aso ma le aso. Ia taua i ate ia le vi inga. Paia maulunga i sunga i whaafenga inga mwhale tua talo whaatu. Ia le li le nei taiao. Ia. Malo fo le soifua i lau mātutua i tamā matina mātutua. Ia le li. Ia tamā fu i sa malanga atu i Australia matina. Ia le fu tātou tua i wheiloa i le la sa ma le lei aso sa. Ia le li. Ia. Ma lo lava le wha malosi me se fo le tatalo mo le tātou i kālisia. Sunga le whailu tusi, whatua, me se fo le visengo to ina ma te akono mo tau whaletua. Ia whaafilo i atu le tātou sauninga o le nei taiao i le suafo Yesu. E se le manai o le nei taiao le waba i atu nisi fwoi mwhai na tātou mafuta nisi o whanau o toi fwoi mai, pai mai Australia, leo maua wa tātou toi iai fwoi le tātou lotu, sunga ia tuna ma le whaletua ma le whanau. Ia manisi o tātou whaafilo i atu i so stasi mwhai o na mafuta le nei taiao i le suafo Yesu. Te le lopo ia tātou a ingatonga lena mai le vaiaso lea, ia ai le ai ia tokei ai whaafpenao na tātou sauni le leitaiao ia e whaalongolongo i le fionga le tua nisi o tātou wholfulanga tātou whaalongolongo i epe mai al sauninga o le leitaiao ia o le abanoa le tātou tamā dad cookie alo li i o le tātou tamā o le fo ila a saunoina le fionga le tua le leitaiao talo mai talo ifo moia lela tuina atu le whipese ia e sa pena fo ina usul tātou pese ia ona tuina atu leo le avanoa i le tātou tamā le nei tāiao whaamini o tele le tua i la whaafonga mai se le nei tāiao mo le tātou sauninga ia mi ia le li whaafitai.
Tatu talo. O le amanoa o mātou maua ngang pa ia. Mātou te whaalongo I lo whetalai mai. We open our hearts. We open our hearts to your presence. And Father, we thank you for the revelation of your word. Bless your people to know more about your word. Vi ia oilo mātou tuane nei tai au. Ia te oi pele vi inga whaavavau. Everybody say amen. After you say.
naua a whailo ia tule. Sunga fo ile. A whengainga taita i le tātou. Sauninga nei tai au. Lau tusi e su eile Ioane Lewis Full Maltas. Ma lol sui fua manuia. Lau fo le malanga i la taua tau mai. Ai fo iwa awai mai le sauninga i le ngatai tutonu o le nei fale. Ia a o. O e o loo mai mo mai le sauninga le nei tai au. Ia le li. Saunia e le atua lana upu mo lau sunga. Ia mtatou uma lava. A whaima maua lau tusi le Ioane e Lewis Full Maletasi. From the New Testament, St. John chapter 21. O whai upu e se fulu malilima e amatai. Yeah. Ia fai tau uma pēr tau le loa sifuru lima, le loinga sifuru fai upu. Mai le fai upa sifuru lima e o le loa sifuru ma le lima. Ioane loa sifuru tasi fai upa sifuru ma le lima. E o i le loa sifuru ma le lima, verse 15 to verse 25. A fai wa maua lau tu sauno mai amene. Tātou fai tau fatasi, ya, fai tau. Uma ona lātou ai, ona whetala atu leo Yesu ia Simona Pete. Simona e, lea te li o Iona. Pe sili mai lo walofa ia te au. I o lātou ne e, o whai mai o ia ia te ia. Li oe, le li ie. O e sila fia, o te lofa ia te oe. Ona whetala atu leo o ia ia te ia. Ia e whawhanga ia o te mai man oe. O toi whetala ia te wha lua o ia ia te Simona e, lea te li o Iona. Pea te lofa mai ia te au. O whai mai o ia ia te. I oe, le li ie, o e si le fia. O te lofa ia te oe. O na whetala ia tu leo o ia ia te. I e leo ia uma oe. O whetala i whaatolu atu o ia ia te. Simona e, lea te li o Iona. Pete alofa mai a te au, o ti ngā pete, a wā waia whete lai whaatolu i a te. Pete alofa mai a te. O whai mai o ia te, leli ie, o e si la fia mea umalama, o e si la fia, o o alofa lava i a te oe, o na whete lai atu leo, Yesu i a te ia. Ia e whanga i a umamoe, e moni, o te whai atu i a te oe, wa e fusi oe ino e tau lele. Ma e whealua i mea na e loto i ai. Ai pe a e toi ina. E te whaalo loa ulima. E fusi fo i a te oe se tas. E ave fo i oe i le mea e te le loto i. Wa ia whetala i atu leo. E whailo atu ai le winga o lo not. E vivi i atu ai o ia i le tua. Mo whetala i atu le mea. O na whapea mai ai leo o ia i ate. Ia e muli mai a tia. O whaaliu pe telu. O na mai atu lea o ia le so walo whaina Yesu. O lo o muli mai. O ia fo ina whaalango i le whatafato Yesu. Ina o whai le taisua. Nana whai atu fo lea li ie. O hai e whaalata ina oe. Wailoa atu o ia e pe telu. O na whai mai ei lea o ia ia Yesu. Lea li ie. Pe wha o ia nei. O whetala i atu Yesu i ate, a whai o te loto ina i atu mau pe o ia se ia osau. Pe se ale mea o i ate oe. Ia e mulmul mai oe i ate. O na salala wai leo le nei tala i le ausu. E leo ti lava leso. A e le i whape atu Yesu i ate. E leo tia.
ai whapea, a whai o te loto ne e tu mau pea o ia se ia ousa. Pese ale mea ia te oi. O le so le nā o le mul mau ia mea, na na tu sia ia mea. O tātou loa fo ia moni lava lana mau. O isi mea fo ia tele na whaia Iesu, a whaia tu sia umalaba. O lau tā ofi le ma whai o na ofi le lalolangi ia tusi, pe a tu sia. Amen. O te talanoa I lo finangalo I nei tae au. E le tusi le nei. O le wha ato atoa ina o Peteru. The restoration of Peter. Langa o Petelu e. O lona nau. E muli a Iesu. A e pei ua. Iai ma mea. Ua whaale tonu e le manatu ia e whaale tonu. Ai mai va matalanga Ioane. Na mata mai ai tala mataio. Ele mana o Petelu e oti Iesu. Na vai atu Iesu o le aalu I Jerusalema e oti ai. Ai pupuni e Petelu le por kalame le atua I le fio mai o lonalo. Nei uina faviti e Petelu Iesu. E esele mea na whaia I Utah. Esele mea na whaia e Petelu. E pe e tānga tasi ale mea. Na whaalata e Utah. Ai nana whawhawina le whaalata ina o Iesu. Au Petelu. Olana nau pea ia awana I tau nuu. Le maliwa Iesu. Na vaaya nei le tangata. Fai ia Petelu. O oe lea. Oe muli a Iesu. Ma mulu atu roi le ngutu o Petelu. Le tala na te le manatu o le tala le tau tala ai. But it's something like he wants to say to save him. Because he wants to save Jesus. Ele fatas. Ele falua.
o whaatolu. Langa wa uma o na whai e su I a Petelu. E te le ma whai ala na e whai ala mea le nai te whai mai ai. E te whai ai le mea se o le manao le nai a te oi. E le malama Petelu. Langa whai mai le tala le tuspa ia. O taimi ia. E le I loa e le au soo. E iai se mea ta o se toi tu. Lantou te le I maua le upu lea. Pe le I whai taua I le upu lea. A upu ia e tau talai le salamo a tamita. Salamo e se furuma leono. Tupe. Amale mole. O le whai upu e iwa ma le sefuru. From the Old Testament, Psalm 16, verse 9 and 10. O le mea lea fiafia ai lo loto, ma oli ai lo malu. E malo lo fo'i lo tino, ma le saunga le mu. A wae te le tu ua au le tunga mau. E te le tu atu lo tangata pa ia I o I ai le pala. O le tau tala mai ai le salamo a tawita. Ma whai mai tawita, e oli. Langa I ai le tu. E le oti. Na lantou tūru tunga mau. Lantou te lei loa o le upu a uma o le sau noa I ai le atua. Lela ua atu le tunga mau. Ua alu. Manongi o teu. Manongi fuala au. Tafe maloi mata. Ai o atu walu. E lātou te lei loa. O le tala le atua. E le ai seisina te tuunga ia I se tuunga mau. E le o fo ilo latino I le pala. Wa se me wa ai ela so. O le aso na toi tu ai Yesu. Na wa tu ai wa le ai Yesu mal tunga mau. E oi la fiafi. O la eno no foi tu tonu o le fale Jerusalema. Ua loka uma le fale. Ua fefefe ya Roma. Eva tua tu mai Yesu. A ole ansolna e ai le so ele I ai. E alu Yesu. Ai alu atu so ole o toma. Fai ai le au so. Ana ei nei. Ia le wa sau nei walu. Walu I fea. Walu Yesu. Sai sa matou I. Amai toma, I can't believe. Langa le iloa fo I toma. Le tala al salamo o tavita.
Tau tele ma faina tu ua usa tu ngamau. And this body will never decay. Ile pala tino nei. Waya tu wa umal wa ya soele sa wa Yesu. Ole valu aso. Waya tu toma wa tu mai Yesu. Lo tino lea. O le tāua o tala nei. E o ina i tātou. Ina ia. Tātou i lole mea lai tau talai Paulo ia Filipi. My life is Christ. And my death is Cain. O te ola ina keriso. E manui ala oti. Lea lai no foa pete. Malangona ia. Pein langona whaia ina. O le mele o le tupu Yerusalema. Mana tua foi. Ai lei whatau nuina le whatau roina o Yesu malona maliu. Wa uma na whai Yesu i o na so. Tātou te whainoa i Galileia. Ai vai a tui le ata. E muli mai ia Yesu. Le la o mai le au tau ia Yesu. E wha mai Yesu. O mai a matua. He awa nei o tau whaia i lātou. E tau no ai le upu. O i lātou o mana muli a Yesu. E le ai seisi na whano. Nā luto o tasi a Yesu e oti. Ia nau al tangata. Tanga ile. Foi upo e sifuru male valu. Foi upo sifuru male valu. Ioanel nai lo sutasi. Foi upo sifuru male valu. E moni o te whai atu ia te oe. Ua e fusi oe ino ua e tau lelea. Me e whalua i mea na e loto i ai. Ai pe a e to ina. E whaalo loa ulima. E fusi fo ia te oe se tasi. E ave fo oe i le mea e te le loto i ai. E tau atu e Yesu ia Peteru. Even though you follow me, but you follow me like a young boy. E ui aina e muli a tau. Alanga sa e muli a tau i loa loto. E peisa muli e se tamana ni.
Lea lau e alua tu loa e whaasanga I le oti. E pepelo loa. Ai te lei mana o te pepelo. E whaafiti loa. Ai te lei mana o e te whaafiti. Mele nana ta so'o I afe silia Yesu. Do you really love me? Langa e iai foi tātou e muli muli. Ai muli muli whaatamana ni. Whai mai le tala a Yesu I a Petelu. While you are young, you put on what you want to put it on. You put clothes that you want to put it on. But when you get old, someone will dress you up. And lead you to the place that you don't want. A ela I titi, e te muli muli, pulea oi a te oi. Te fia pese a. E te leiloa, e vevela le mea. E te fia fai fe au. Le ata pehe ilo te fia fai fe au. Te leiloa, e vevela le mea. E te alo whai a tau, whawhanga. E te alo whai a tau, tausi. E te alo whai a tau, whawhanga. E te alo whai a tau, leo leo. A whawhanga. It means you have the food for someone, not the food for you. If you protect, it means you have something to cover that person. E lea leo se me ke la fiai o le me wha la fiai lo uso. E te le te talo mo oe a te talo mo I sangata. A e whawhanga tangata. E te whawhanga I le mea te masani ona e tau sami ai. E te iloa e mana ai le ai. E te iloa e te tino le ai. E fulai o maso. So you have to do to someone else what you know it is good for you. Ai sau malau fa sol tu spa ia. Mua ia I lona e ai ai. Ia I lona te malo si ai. Ia I lona whangai leisi. I lona sau lau mai lo poto. Ai te le ai mua ai. Leala. Ua wa ai Petelu. E o til mea. O Petelu e. E alu ar ka malo marsa pelu e le. E le ula seisi ai. Tu sai muli muli ai ai Yesu. A lesi lima ole ala. Tongi tuto ia yal tangata. Mena te fata tau talma tu spa ia. Ai no fama tongi tuto ia si ona uso.
they follow Jesus on the other side, and the other side is something stupid. Ua valu aso. Fatatu e fei loa ima Yesu. Vai atu le auso. Wa uma so ia e Yesu a te mi uma vai atu iai. Na ona fio a Yesu ilona maliu to e tu Yesu. A matalona e vai atu. Ua misi Yesu. Misi Yesu i leisi aso. Misi Yesu i leisi vai aso. Whapelo pe telu. Ka kou malepe. Toi olo i lunga la tau nu o Kalilaia. Na watu ai Kalilaia. Toi va ai o la tau o langa sa iei mua. Langa ua. Wa fai mamisi Yesu. Awa uma na fai ai Yesu. Na fai Yesu i le li leo. Masanga. Loto tale atoma. Tamo ti tumo. Toma! Amuia le tangata e lewa ai mai atau. E tali tonu. Langa fo i leo le ta i vai aso. E fa solo atua ina atua wale wa nimo atua le. Se i o ai le aso na tutua atua walu Yesu le lang. Do you believe? If you say to me, because you can't see, o te fia fai atu ai a te oi. O le mele a tātou te a mio, la lafi ai. O le mele a tātou te whai mea na nā ai. That's why we love pretense. Tātou te whawholinga ai. E mānei a o fui whawho. A tele noa tonu. E file mū whawho. I'm to a so what's done. Pei alu lo tu fafo. I'm to a tapo what's done. E tasile a vai fafo. A tolu a vai tonu. Because we think we can't see him, so he can't see us. La foi tātou te manatu. Tātou te leo ilo atu ia. O lona wi walanga te leilo mai tātou.
I osol mea. E tele whawhel ngā luenga o whuilangai o mire kāte. Ai le popole teimi e saua i le lotu o wae. I oe i loa mai tātou. No, you're not following the pastor or someone else in the church. If you got saved, if you accept Jesus, you're a priest. Mena le fa matala mai petelu, momol petelu nai. Elain fai mai o tātou, i tātou maaola e pei o maaola o Yesu. Langa o tātou o tupu mosi taulanga. O si taulanga la. A sau tapu ai. Fai le leilo na ofu. E ufiu filo na tino. E saa na faaliali o na vai. E saa na faaliali o na pātua. E saa na faaliali le tua fai taulanga. That's why they press. Wai vai lotu la le o i fo fai taulanga me kua. Ai ei tangata lau te talia Yesu. Ai o me malatu o ngā vai faaliali i whasa. Parents, if your kids are like that, tell them, we are priests. We have to cover ourselves. Sei fai au si au pe aru tau whale. A e sau te tapu ai. O le te tapu ai le atua. Ufi ufi lau tino. Awal whale ali mai lau awanga i e. E whela ue e whai au lau awanga pe a. Are you okay? You have to cover yourself. We are priests. A fai mai el tu la fono. That's sin. When you break the law, that's sin. Ona tātou oli oli ai lea. Hallelujah. Melena, ma malu o le fale o le atua. I reo mai manipuro kau poe le fale o le atua. No, look after ourselves and dress ourselves. If you don't like what I'm saying, the door is there. Alu manu tele ima watu oi. Lea la o nofo a petelu. To e tangalo petelu. I le waa whangota. Whai mai petelu. Te whangota. Wa vaila ia I tangata le sa oma Yesu. Wa muli uma ia petelu. Fefei le li o Yesu. Ile alofa. Il fa pale. Fai mai le vala au o Yesu. O mau sei ia. Ai mai le ai. Tongi leu penga I ole.
Vai atua tumu le upenga ia. A Petelu. O fasa ni tile ia o Petelu. O toi fia telefone Petelu. Nan fai atu a Ioane. Petelu. O Yesu. Sulu lo male ia o Petelu. O tangone lo na o faso. E muli mule su to ofu. Ai punga sami. Isaiah. He's a priest for the king. But he's naked. Whapea I nei a whapea tu nei e su Petelu. O lo langa fo I tua na ua le ise ia. Ai tango e tongi mo mole upenga. E le ai a sei ai lo telefua na iai. A maua lei a ona le whatongu al pule. Mo le ai ngorto e ofu Petelu. Va ai le revelation o le upo te malama mai. Nanga e te le whai atu e te sau whai wha le lei o ofu. E le ngā le ofu lei whafo. Whaapriti ma le loko I te tonu. Ofu whafo koe ofu kokongu. E le ngā le ufufi mai o whafo ai. E longo fia se le ofu. Fiwa kongi le upenga le se mea. Le loku. Ihi. Ngai se mea. Le ai. Sau lo Petelu. Ama Yesu. Petelu. E te alofa mai a tera. E le se sere tala Petelu. E le pepelo Petelu. I oe Yesu. Petelu te alofa. I oe Yesu. Petelu te alofa mai. I oe Yesu. Ma tala tupa I wati ngā. E la ua. Kai lor tala le a Petelu o Yesu. Petelu. Au e la I titi. Na pula o I lo ofu. Pulo le fo I leo oi le me. Ave iei oe. A e saula. E iloa oi lo ofu. Ma iloa fo I oi le me ave iei oe. A e sau malo ofu a lakapi. E le o ia te sau wai. Alu mala lakapi. Lakapi. Alu ia in mala lakapi. Langa nai te lai titi. E fiu ala tau wha sao oe. Alanga te lai titi. E sili ai. Lo walu I le mena e whetau iei lo ofu. Nei sei wa e sau malo ofu lakapi. A tapu inga I le atua le te sau wai.
wa mana ia le tala lis fai fauna sau nei fai la tala mai tau lotu sala mana ia ele o mai te manipulo o fat oi ea o mai sio le mako loku sole o fa ile ai ele o kangaka ko sunga ngai fa penga ai ese se ko theology ngai ave ka mai a foi a sel me fangai o le ali o nge mau a e maulu mai masa me la kapi e ke la kapi e fafo langa ma na ia fa ofu tangata ile ofu ole tabernacle ofu ole fa le fai e o mai foi tangata e fa alo ile la tu tapua ia wi wala na ufai atu e le oto e tope le ofu petelo ma vina se se al me alu iai se male langona la ua iai walangona faya ina ia se lo male ofu e le iloa o tangata o le atua e ufiufa le alo na tino langai e tapua i sal farsa tapua i pealu ta vale e tapua i pealu le fale e tapua i mo tangata tapua i ai vivi ia ilo na atua. That's why they honor God the way they dress everywhere. Ai wa faine e surva venga. Te tango ne lo petelu lona. Ai le ai silia le oforso. Ko ofurole. Le ofo muli ai Yesu. Ai sia. O fiwa ofu me lalang. Le se me le mawa. Wa me ka fa se lalang me pepelo. Uma o ka ko le ngai. Ala fa tali mai le o tia tato. Wa fa tala ile te malo yo. E te oti loa maua oe. E ana esa wale e kali angai lumai. Mua ele ilupo fea e koe oso iai. Ale mana ia. Do the best. Ala ke ola. Live Christ. As you live Christ. Na vaile, e manui alo wati. Ole meta ua vole. Ua mua. O fuile, mana o le toetu. Ofu whaatangata matua. Ofu whaatangata matua. Langa a e ofu whaatangata matua. Ele oe lai te wha ofu oe. Someone else will dress you up. O lena na wha ofu oe. Nga te tai oe. So le tu mua e sele mana iai. Lo ofu whaatangata matua. O lo ofu ina lea o le mana o le toetu. E te leva ai asa whaingata. Ai te va ai le mana. O lena tai ate oe. That's why you have to dress in Christ. Ofu ya geriso. Ofu ya geriso. E tai ai geriso. Ai ofu ile me te la le me te mana oi. Ia tai fo ila oe ai.
Na umai lea pe wa tatou, wa whaate ia tatou I mea tupu o leo langa. Whapelea, te ia se wa tupu nei mea. Me mua, e se sele ofu ngake. A se sele la na te la ai. E se se fo te ta inga. O lo wala. Ai a fa matua. Lo wala ina po le fa ofuina oe. A e ofu fa tangata matua. Tai foi oe le na te fa ofu oe. Ana ilo e petelu e yestotu. Ana ilo e le au soo le tala le al salamo e le ai seisina te tuua le atali o le tangata i le tuua mau e le tuua e se tangata le atua i le tuua mau. Ana ilo e le au soo. O se whaamanuianga I a lātou le alu o Yesu le tuua mau. O le matua aluma o sale valasi le mele o le sataulo. O le mele le sauma le ti Apolo e ku ia Yesu. E ke vai o lo unga lea, o lo unga lea, o lo unga lea. Ma le vai a tu tangata. O la tala no ma Yesu ma le. Pango tai lunga o le sataulo pea le. Falonga tua e se atala le fai mai lunga o le sataulo. O le tupu, ai a fia I lo malo, mana tua mai au. Tali atu le tupu, wala lei, o la sol nei ta te whetau iai. Whalonga tū loma. E peye, e le aise winga o la tau mea lai whai ia Yesu. La lewa whalonga longa ne iai satani. Whapea satani. Na ua laku ngai marasa kaulo e whapea ka ika o le sasal mea amatunga. E toi lili wa satani, ua whewhere satau. Lea laua, a uman tau I. Tau I lo fale. Wa fai lo wata I lunga lo maota. Tau ai male. Male nei sa tau lo. E karusia ke malama. Nanga le manai al manu te leo sa tau le tau mai I. Anu kwa fai mea valea lava. E ola le pepelo. E nga oi. E matanga ai sa tau le tau talinga. Tau lo sa tani. Vai e tu le tau mai lo talinga. E mai. Kau ai ngā. I wish you know what the cross means to you. Masana lui fole, il fe au lui foi o. A teu sau pe o lovena, sau tala no I. Ne ofisa mai, la mele sa tau lo tau farsa. Ia oi, mo tau mene ia te au, whapea. O fia alu e mai se po mōli ke le vanga le ko e whaise. Aia, waka fia mi mika I sa kaulo.
A pea. Tarusia e malama lama tangata. I le mea lea e whewhere ti Apollo. E nāla na whewhere le ti Apollo le sa tauru. Ina uwai atu. O toi tu mai asu. Na lato tu ia le sa tauru. Ai vai atu. O toi tu mai asu. Le foi la sa umar sa tauru tu ia lau sunga. Le fa pela ai le ia sa tauru. Se le mea le nai. Toi a palau vale aile. O ha mai. Ka ingo. Te lei noa. Lai whala la atu le me te whewhe ai. Lewa ta watu le me te mai ai. Ai pe o tatu whewhe ngō fie. E te ilo kersiano. Tribulation is not yet come. Ele ia o mai asa whaingata. A ua mo ngata e tangata leo langa. Na tala whaia ina e tala noa. Na o tala to ilalo ai tala noa. I wish e tala noa lo a hinga ine mea e whatupu aile. Fia, le oli, le manuia. Ofu i le toe tu. E te le whewhe ai whawhika hau le loranga. E te le whewhe ai i le whaingtao le oranga. E le tutu sa umana i tamaiti. A whai toa whasfuru lima o i lei e toa whalau whanau. O nā tamaiti e toa whape toa lima. E ese uma. Le iei tamaiti ti e matua le lei. E il tamaiti te toititi ale lei. E i vol tamaiti te toia a tongi lapisi. E te iloe o le poto i o le atua e whautato. Ia lewa e whai atu le tina. O oe a leo whaapea ai tamaiti. E whai mai fulu tina. Leo tamaiti e soa al ko a ingan. Mo le ilopo ai au na i ai. Ai le iloa. Si whaapea na. E tamaiti e ai le yes. E tamaiti e le no. Se e iloa. E le o le whaingata. Ai mana o mia le wha ato tātou. Ai sea. Do you love me? Feed my sheep. Mei pia le lei au sheep. Ai sea whawhanga au sheep. Ele ai au sheep il tau me ai me ai ale si ainga. Hallelujah. A whai mai e whawhanga mā moe, leo mā moe, lona winga. E ono le leis. E ono whaale tonu isi. Amen. Awa fwoi e tangata e o mai, e o mai a tau mai koki. Thank God for your ministry. E fwoi tangata mai, e loko ia oe.
Ea, o le whawhinge pala uwale, ale lao le mako ua inga. Ia sa ilor kala le vale vangale, waka maa. Melia, e manuia pe ai ofuina le mana ole toitu. Because not everything is good. Not every day is good. E le asa uma. Pe me lau whanau, Dad, e te whia tau sami para chicken. O watu ihi, whama i o lei lela walu e whatau mai i lele. Watu, oi no, o te le whia ai para chicken la. Watu a whia, para chicken a le tu te kuka. Ai se ha, langa e makua i seki a le spile i. A whapeka i tau, o le para chicken lama, o le para chicken whonga. Le lau tata i loni, o le pata chicken lesi, a le butter of chicken lesi. Pia sone. Wa le mana ia i o le melea e te watu, o i loa le leita ngata, o le malo o le atua. A e fianu i malo la langi. Danielu me sako aptenika pentito. Why? The kingdom of man will be destroyed. O tātou vui, tātou tele ofu lo le mana o le toetu. E ti ngana tātou o mai le lotu. E te wat pe o ti a mea. Pe le mau le leile recipe le leie whawhanga hai. Le la fuma moe. E te alo whai a te hau. Whawhanga ma moe. E le na o le whai a le ma moe. Whamanga! Ai! E te le ai ai a. Ua e le ai a se au ngai. E ova i le itu la o whale la unga. Ai lei masisi ai. E si dera kapungi ai o. Ua whakataita fo o levan talotu. E lua tu lolo la unga e le mo se mea lo tānganga. Nā le pupula mea o mata ua ta moe. Lea la ua i tātu. O tō whaalonga mai ea. Mau te fia whaalongo atu. Alanga ese me ke whaanga mai e mākou. Thank God we have our cell system. Pela utala lia. E maua lunga te te rea, lunga luenga whaatala. O tele fatu, o le lotu ave Yesu lotu. A lunga luenga whaatala, lunga luenga le lenga sau Yesu e whai. Oe waila le mana ia nea, ufa alongo mainga, watu matonga mpalangi o tau fersipi. Tu sa pele o mai tatou lotu. An mana ia i o le wha ngā lunga luenga wha evangalia. Whanga ai tangata. O whaalongo fōi e manui alo o loto le whaamatala mai. O tele nei ta mai te ole. Me fo ile o mana o atu e wharitatou English service. But there are a lot of young people that comes to that church, that service. Nei ta mai te lelo loto ia tātou. Ile o se mea e mai lei mai tangata e mai le loto. A ole awala how to feed people.
This coming generation, we need spiritual food to feed the young people. Ilena alfayatu tamiti salme le uma ufa peta tamiti. Pisa fale pui ri ko ia ka ko ri. Even my children, I don't want to force them to do something. Ai matatau tala ia ile upua le atua. Fafanga ia o yo latau loto. Ia fia. Pe o te oti tae au. Ai ale leina fafanga. Koki, ko faso i fua. Ai o mai atangata i le atua. Ai le angal whaapea. Ngā lo koki wa kua lenga ngako lo. Ile se loto a koki. O le loko Yesu. Ai a fai o le misiona le maola la tau te ofu ina le mana o le toi tu. E te vai te tau tala i au friends lai o le whai ngā luenga. E la ngona e tangata le fionga le atua e watu. E te tau tala i au tua oi. E la ngona le fionga le atua. E vai le lo fia ia. Ia le ali. Ofu whatangata matua. Ofu le mana o le toi tu. Lua. Ofu le alofa. E whawhanga. E tausi. E leo. Ofu e whawhanga, e tausi, e leo. Ua voi o ia i loa ai, tangata o lai muli a Yesu, po tangata o lea tua. E i loa i lo lato ma ona. E i loa i lo lato puipuinga. A wafo i a ma ona lili. E healthy lo na o langa kersiano. O le lotu. Leu tatou o mai. E ua foi tatou ta ape. A tatou ta ape atu nei. E leilo e leisi le mela wanu e leisi. A fai e fefe satani e sau tonu al farsa. E sa fai satani sa fatalitali mai ole se e alwat. Melenai, ese al temi na lotu ai. Ese al temi u whairito na. Mo foi leta o il telefoni, e se foi mea tu tonu il telefoni. E te leiloa, o le ata oto atu le fasili e le whaamasinonga i a te oi. O le alau mea na aide nei aso. Wa e whape na ai. Ua te ia iaua e hita fuisi tamaloa. Whapea fo ita o lewa e matua i lea li iwa e loo no sai. Ua lewa na e talia Yesu. Lewa. O se furu ma li mai leo tausanga. Ala ele me pia i mai loo manawa. O hau me ai. Clothed with love that feeds, protect,
E vai lea. O taimi uma te tau talai. E te nau naua ia se mele lei o le loto le tangata. Po le ala umea, whatever you do, it's like you try to feed someone from what you're doing. E le ngā ungi upo e whai aku. Tai pe ole me voi lea. A halu oe le whanau e, whai maile mea te tau wai a matu, a lou ta mama, lou ta mesato, inumau matu. Whai a mai a whia tau sami ai. E le mana ia le a mai. Ai whai mai. Ki ngā hinga whai mai a ke le aia. Wo whai atu lau whanau. Wo i le age. Wo ese whai lau taste si meo mea ai. O aso yo umalolo. O ke aia so se mea aku valea mai marikangaka e. Aura taimile nei. Sa o fia ai ai le mea ai lea. Ai a mai o tofo atu. Mui e le ai. No wha pēr lea we. Pola mo o wha pēr ai. O mawhau loi tangata matutua. Whapelea, talo sia ia i loa e whanau, tupulanga. A wafo ia i whara taimi lau te matutua. Amu ia sa tamatala wou ma sa teini tala wou. Alu e whai mai le mea tau sami alon tama. Ai ta talo i lea li. Lea tuafsoso ani mai atea. Ia fia tau sami si o ta mai le me ai lo te whai atu. A wai ai loa. E wha longo lo te tala isa ako na whai ia. Ia kopo manguia oe. E sau. Ualu mai ia kopo isa. E ai atu. Oka. Ale lei nei lau whasoa le fionga le atua le whirisipi. Te vai o iai e sau ia te akono lea. Se o le maha ngai e o langa whasoa. Ai sia, pe o le whida i le anganga o listangata. Ai a e sau no ne wa tua mo ini atangata. Fa peo e olai ai lai alai ta talo walava ia. Walava le na. Pe tofo tu tangata. E ese ale le mana ia me tau sami e au mai. O le tino. A toa maleanganga. Taimi o le malosi. Tau sami ai so se mea. Matua loa. A matarona filifili. Me volna. Kerisiano matatua. E te leso onga whawhahanga. Kerisiano matatua. Filifili le le ia le mea o ngai o lato wola. Mas eu vou te ver isso. Olê. Fato toi no petelo. E mana o e matua lo kerisiano. O fuile. I le muli
I le ua e muli iai. A e mana o e te matua, pe wha matua oe, ofu wha tangata matua. O le la te muli ai. Ia e maulu le ofu na. What I'm saying is, when you follow Jesus, you have to clothe with the presence of Jesus. So, o mea umalawa e te whaia. You're doing it to honor the one you follow. O tamanini, e ke ofu ai le me ke, ka wai oi. Me whana nai, o mai e langona, fo ilea, langona fia iloa, fia mamalu, fia mawalunga. The restoration of Peter, na whai ia Yesu, you follow me. Awavoi. Wa tilo pe telu ia teia. Toi tilo i le sooe alofa ia Yesu. Are you okay? E tilo i le soo na whaalango ile. Fata o Yesu. Tilo i le soo. O laina te su ea po le tangata na te whaalata Yesu. E whate Yesu, kera mai a ka. Don't look at him. A wafoi al mawhau na i e betel. E sili atu Ioane i ateia. Whaino leo tala lea Yesu, Peteru ia Yesu. What about him? Hamailo Yesu. Pule a utamala. A umana o ai. E umane o langa nei ola. Le la ufa longo me le uso. E tangata waru faritala. E le oti Ioane. Ai le kuia ngar kala Yesu. Aisha, langa yere te vete. E te vai yere tangata le lei. E lei atu ya te oe. E sili aku ya te oe. Nga e fia o fua lea I lo vai le tangata lea. I want to be like that man. Jesus loves him. I like that girl. When she sings, oh, what a nice voice. Whai Yesu. Kira mai a ke au. Aisha, e ke fūlau ai fōile o fōle lata. Cristiano, thank God for your brother and your sisters and your family in God. Thank God for them. But focus to the right person. Follow Jesus and clothe the presence of Jesus. Aisha, le ala ua misi le si aso. Misi le vai aso. Misi le masinga. I ula vai atu, ua alu Yesu. Ai le sesi. Iale ali. O tātou o tangata.
Tātou te fia mātu tua I lele. A o le wha o fuina o I tātou. Lea e a lai o na mai tau mai e Satani. E loa mai a o e le fili lau uniform. E loa mai a le fili lau la e. A e o fuina nei le mana o le maliu o yo le toe tu o Yesu. Po fea le me te alua nei ma kua I tā kā vale le whako sa kangi. E fefe ia ke oi. Ai ofu nei le alofa e whanga e tausi ma leo leo. E makua fefe ale fili. Wa ai mainga le uniform le ofu le te ofu ai. A wa ai mai nei le fili e te ofu aku le mele o te whai atu ai. E te ofu I le o lo e muli muli. E whai lor tala na. A Paulo na whai mai e Filipin ta mua vai pues fulu 16 I think. Or 21. Yeah. First Philippians 21. O mai o lo uola ia ke riso. A lo wati. A lo manui. O lai ola Paulo. Amatua I fefe a Satani. E va ai atu le ofu lai ofu ai Paulo. O lona I unga e. Manuia. That's where when you put on the right uniform, you dress up the resurrection, the power of resurrection, the love to feed, to shepherd, kausi. E te ofu I le mamalu po o le anganga o le nate taia oe po o le te muli muli ai. E iloa mai o le fili. E o oa ilo woti. Ma ke le maua oe. E veltala na Yesu ia petelu. Fai mai o le tala petelu o ia Yesu le fai ia petelu. E fai loa toi. O lona oti. E manuia. O lona oti. E vivi. E oli oli. Lona oti. Po le antu ai ngā oti ai petelu. Wa tau ia Yesu. A wha ofu oe. I le mana o le toe tū, i le alofa e tausi le lafu maa moe, ma whawhanga le lafu maa moe. A e ofu i le presence o le te muli muli ai. E o mai lo male o whai pese. Fia lo mai Yesu. Ai la i ai. Mai lo loto. Fe ai ofu le maaola. Awan foi. E tau mawhai a Satani e tuli a kahou. E alua whaalala mai le okti a kahou. E ke oki ke vai iai. O lo wokti a lea. O lo wokti a lea. O lo wokti a lea. Vai mainga Satani a petelu. Mufa mai petelu. Satani, o lo woki lea. E oli. Mavidi. Whawhetai lea tu. E iai le oli. Ma le vi inga o lea tua. I loui unga. Ma loi unga.
pe a koe restoha le le tākou, wha ofu kākou, e pei o le tangata matua si ilo rau lima i le atua. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tato tu life atasi ma e whaftai atu i le atua. Manoa mo oi. Walau fo ile mo oi. Ngai langona e. Se manau mia le talo. La manoa le nei mo oi. E te saua malo manao nao oi amalo watua. Te whai atu i lo atua, wha ofu au, i le ofu lea, o te whawhanga i lo ainga, e tausi ai lo ainga, e la vea ai lo ainga. Please, Lord Jesus, can you help me? I want to dress, to put on, so that I can dress the presence of the one I follow. Te fia ofu. Ile mamalu. Hale olo o muli muli iai. Thank you, Jesus. Cristiano, eu não fai atu. Na se petelu. Na iu ina na fatino ina. Lona fa fiti o Yesu. Nanga na tele imala malama i ai to tu o Yesu.
Now the resurrection of Christ is with us. The power of the resurrection of Jesus is with his church. The presence of he whom you follow is here with you. Le te fia muli muli ai. Ina ia aua nei. Fai a pongi sala muli muli. Muli muli mala malama. Lale me fale tonu. Fai ngō fie o na tala ia ilo loto I lea o lo e muli muli ai matau ai. I'm sorry Jesus o fale tonu me lea. Awa nei whaingatā I a tātou. Awa nei tātou whewhewe tātou te whaamau alalo I luma o lea tua. If we do something wrong, dress yourself with the presence of the one you follow. His name is Jesus. Now we have the Holy Spirit. That's his presence. Hallelujah. Thank you, Jesus. Please, pastors, Moto Fartua, can you come and pray for them? Sumai au au na le atua. Au tau tala au na le atua, whaiwhi au Fartua. Sumai runga nei, talo mo I lātou. It's hard to take the first step when I don't know the way. Each turn is uncertain, but I learn to walk by faith. 'Cause you gave me a promise that you would never lead me and guide me. Lord, I do believe. I will follow. Lead my family.
Hallelujah. Hallelujah. Tato uma le tua, tato uma. When follow Allah, my Lord, how follow Allah, can you stretch up your hand and pray for them? Those who are in the altar call, can you pray for them, please? Hallelujah. We have our Tongan families, our friends here. Pray for them. Thank you, Holy Spirit. Let's stand together and we pray for our countries. Pray for our Tonga. Pray for Samoa. Pray for God's blessing. Talo mai mo nai tatou whanau. Nai ta mama nai tina matutua, lo i luma le wala au, te talo mo latou. Hallelujah. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Tau tala I lau whamalolonga. Hei lunga o tangata. I la taua o maina nei tae au. Tama. After I lau a fionga pa ia mo I mātou. Talo I lau whaasao la tonga. Ina ia whaamatua ina I mātou. Ina ia ofu o tangata mātutua. E whao fuina I oea nganga pa ia. E taitaina I oea nganga pa ia. Awa o lo o ia te oe le manuia o lo mātou iunga. Moni ai lau a fionga pa ia. A mātou wola ina keriso. E manuia lo mātou oti. After te lava tama. Father, we thank you for your blessings. And I speak your deliverance upon your people. Your healing, Lord Jesus. Your presence with us is so great. Bless your people today. Such a blessing to clothe matured, as you lead them, as you guide them. Bless them, Lord, with such a blessing to know more about you. Thank you, Lord Jesus, for your promises. Thank you for the gift of the Spirit, your healing, your deliverance. Thank you, Lord, for your word. As we live Christ, our death always a blessing. Tele lava tama tuna tila towe o mau manuia the ia olo ma to nei tai a
Matuleo sau pati ni ai lo. Alanga. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala tutele. Yesu afa Yesu lai defini mana. Yesu malowai. Tau tau lo maia. Yesu. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala tutele. Yesu afa Yesu lai defini mana. Yesu malowai. Tau tau lo maia. Yesu. Sing it again. Alanga. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala tutele. Yesu afa Yesu lai defini mana. Yesu malowai. Tau tau lo maia. Yesu. Yesu afa e mamana. E fama lolona. Eia leona. Seloya lo malolosi. E solo ile komisa. E mube se afi. Yesu afa e mamana. E fama lolona. Eia leona. Seloya lo malolosi. E solo ile komisa. Mube se afi. Alanga Yesu mai mauna. Yesu iala tutele. Yesu afa Yesu lai defini mana. Yesu malowai. Tau tau lo maia. Yesu. Ia yo matou lunga lo manuia le atua. Tuina atua i lau e kalesia e o mau manuia. Aftai tele e tama. Aftai lo iai mai matou. Matou tafia muli muli pea i ate oe. Aua o lo matou wola. O loo i ate oe. Manuia o tangata o loo tapua i whaatasi na nei tai. Ia i ate oe le vi i ngai whaamavau. We love you, Lord, in Jesus' name. And everybody say, bless someone. Yeah, tatou. Malongo vai. Now si silanga lea fa mole mole. O Iulai, masino Iulai, o le asono, ma le aso sfurutolu o Iulai, e lua aso sa. E le ai se sauninga i nei. E le ai fo i se sauninga a lotu uma o le LEM.
Au le lotu leo le a fai mai. Le a fai mai le mele, fai le fono fai fe au. Lona winga. Ea, o le a malanga le au fai pese. Ea, ma le media. O loa ia departments le al tatou lotu. Fai as taungata. Ea, mo lo sila fia. Ea, e te pena mai ai sa mole. Tatou lotu ia sa ia, le asono, o iulai, ma le sa esfutolu, o iulai so o sa ia lua. Fai mai sa mole sa uninga. Ea, ai, tapua ia tatou nei, ma Australia, ma Amerika, ea, me umalawa iai au lotu al LEM, ea la atasi lama le me fai mai iai. Ono le wha moe la lea, leo uma iam fai fe au. O leo fai pese lama le media, ea whaftai le li, wa mai le latou mea alofa, tongi ia tangatalo na pasese. Ea whaftai fo il whanau e, latou te, langona latou sosoani, i lea wha moe. Sa mōr taimi nei, o mtua taungata lawa whaltari malo. Ea, a olo o maua nei whatali malo e tau whiololo. Langa o mātou whane lai whaile whono, nenu lofo o mai whai whiau. E le ofi ai lama tātou. Mela nā lau tau wa aia nai vilas ngā, nai whale ai tau o fiem whaina. Na no foil whanau. Ia le media ma le au whai pese. Mela leo wa tala no atu i le board. Pean whai lofo i le leadership. Whono le leadership. Fia whai se tātou offering. Mo se tupe ma whai ai o na tongi whale no whai. Whai whi au ia laua, o iai lava ia. Me no whai ma, tongi ia latou. Pasese me wha pēnā. Ai na ole, nai whanau ole whai pese ma le media. E mana o mia ele tātou whasoani. Mela lea, o tātou love offering ia whai e sa. Le uma le lotu ma whai. O le la tau ma whai e whasoani i se tupe wha pēnā. E a mata tua nei, se ia o i le asoi, malanga ai le au whai pese ma le tātou media. A alu tātou media, ave uma tātou cameras, tātou me wha pēnā, e le la i titi fo i lalanga luenga i whai. E uma foi, toi ta pēna uma le waa lele, ia toi la umai. Me la lea, le leile whai o le tātou, se tātou offering. Le umon tala no i le board, e wa mai foi le fina ngalo le whai ngaluenga, sunga i wha whenga inga. E whai sa tātou love offering. I leo saunga tupe au le me tu ele atua i lo loto. Ea mo le wha moe lea, ea mata tua nei, ea se i oa i le aso i malangai, a mo le mole. O le a wha manatu atu pēa le sunga le whai lau tusi, ia le tātou wha moe nei, a le ua alana o whai atuina. E na ia malama lama, o whea ave i ai le tātou love offering lea. Ea o le wha moe. Ea, e fia tutongi whaletali malo. Lea e whao ngā e nai tamaiti. Lea su en whaletali malo pita tau ngō fia. Ea, ma whai, le whai atu le whanau. Ea, on sai e. Moe au le tangata malanga le fina ngalo le atua. E le oalu ta whao. Ea, ai whai le mea e. Fia i le atua i a tātou. Ea, wha manuia le atua. Tu inatu le whaile. Tusi whaftai. Lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to
that you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your